chi'n gwybod house in Welsh? Yw house in Cymraeg? T. Okay, so if you've got a full house, you can shout T. See who gets there first. Pwy sy'n cyrraedd gyda. Corbwben. Corbwben. Courgette. Da iawn. Da iawn. Os ti eisiau ennill, Aled, felly ti wedi gadw fe dina neu jyst cwestiwn yma. Ar ddiwedd ei sesiwn gyda'r grŵp arwyaeth, mae Rhian yn chwarae gêm bingo gyda'r grwpiau mwyn asesu dealltwriaeth y dysgwyr o'r termau. Bydd y dysgwyr hefyd yn defnyddio'r termau yma mwyn creu bwydlen ddwyieithog yn y wers nesaf. Pwdyn siocled. Tidi! O, da iawn, dwi'n dro. Da iawn. Defnyddio'r bwrdd gwyn rhyngweithiol mae Angharad yma. Mae hi'n asesu dealltwriaeth y grŵp o'r term iechyd a diogelwch, trin a llaw. Gallai Angharad fod wedi paratoi taflenni gyda'r un gweithgareddau petai'r bwrdd gwyn rhyngweithiol ddim ar gael.